Hello, Mising réngam appíngém kumpasugela silokké video sém arombo pomné irung, ngo Kudeswar Pegu bí. Sé ngo dung Pub Dhakuakhana Panchayat aralo, sé ngo Bandana dolu so kelpotar so mane ngo gípíla dung. Sé silo 31 সংখ্যক Mising Mimang Kébang dok silo protistha dibok. Sé protistha dibok sok ngo silo kangkanpé video ém laiyé. Appíng katok aru sé ngokké saru sar bí dung, sé Matmora bangké lokké kébané bíngé, sé kébané bíng saru kutum bí. Kapé silo, kapé mésudun? Silo ngolu aipé méporung. Ngolu Mising Mimang Kébang lok ngolu konané longé. Silo ngolu relekpé appíngé ngolu silo protistha dibok longé so Bandana, sé kelpotar so takame ngolu Mising mimang ajoné ngolu kébila silo mépola, ngolu silo ngolu sé 31তম emangké protistha dibok sé Dhakuakhana Modum Kébang ara so lekké so ngolu mépola silo. Bangké lok, Matmora ancholik lok, bangké lok kébané bí koi ajoné. So, ngolu lekké bidori, odokké réngamé silo, Mising réngamé appíngé relekpé mennang kama takam ngopé, ngolu Mising appíng ngopé, sokti ngopé. Odokké sé ngolukké president Bhupen Doley. Kapé mésudan silo, silo konan longé so, kapé mésudan no? Kumríksudung, Kudeswar Pegu. No, silo so bilang ngolu aipé méporung. Ngolukké 31তম MMK protistha so. Ngolu takamé appíngé silo karékdung, ditem supak program dung, ngolu sondia botu. Silo kangkanpé, roro supak lopé, kangkanpé program, onamé, dunamé appíngé. Mépola dung, Kudeswar Pegu, subscribe bila, like bila, share bila émna. Thank you. Nolu katoka. Silok longé so mane méponam diné MMK dokké. Sé ísílenam karjosuchi ém supak iyébo, so katoka, sé appíng sé mane kangkanpé gíkumsula dung. Odokké kabom tito. Bím ngolu Mising kokki borok supa baru, apia ngolu adona bím borok supa jaga supa. Donyi Polo nolu sin kangkanpé. Kasin kadang appíngé tato ya nolu. Aku bilangka. Bilangka. Sé flag hoisting karjosuchi ém ipé bomné idung. Odokké appíng sé kangkanpé sé daga mamna dubong katoka. Mul flag dé katoka. Aru sé ngolu létong pekso, létong cantik sabok kapunan sungkuluna, takam Mising hokol, aru sé kerato gala dona ngolu, mangkasunam takam ope, inta kera ipe, kera ope, gala iye, gotike so ngolu MMK kébang na bídang, ngolu kébang koti dang buli, buruk sute kayam na kumpalek dung, aru bím, ngolu bagila bola, ngolu létong sarkai ngolu bagila bola kayam na kumpalek. Aru ngolu, takam ngolu, ngolu, bangké dulok, lek, ucana karena kumpalek. Rokka suman joy atule, ele ko jamin karena kumpalek tu. Takam sé Mising réngam sém, ai kangkon turbo émna, sé hongram sém, Mérung mélenna mélenkola, jihokol hongkotoke, sé kébang palenkola, uyungko bíkangbon, sé mimag so maikangkopé, baigé pémna, Mising réngam sai baigé pémna. Sé kébang palenkotakan, sé palenkola, takam tanyiyém ngolu mépakto sé kumtaddo. Ohar pisot appíngé mangkinsudungku sé ngolu takam Misingé lékogela onggothoném ngolu gothondo. Ngolu sé এটা বা অকল মহিলাক লৈ পেলাই বা অকল পুৰুষক লৈ পেলাই এটা সংগঠন sé appíng সমস্যা dém mosinsupílama. Gotike ngolu প্ৰত্যেক department dém kasi mosidopé ngolu sé সংগঠন kídí sém gothontung. Édé kapé kapé émnamílo Mising Bané Kébang sé ngoluké পিতৃ সংগঠন, সামগ্ৰিকভাৱে appíng বিষয় dém ngolu Mising Bané Kébang dé lusi mésiladak, aru agom kébang dé, agom sém ngolu Mising réngam sok agom sém kapé turmoyén ba কেনেকে জীয়াই ৰাখিম, কেনেকে আগবঢ়াই নিম, édém Mising agom kébang dé kasi bomlagdung. Ngolu lodé.